Hi friends, phung kaham. Tini belai khe tongthok kha. Ani kwcham kwcham friend bo hwnmano, baya bo hwnmano, tei borok bai malaiwi belai khe khatung kha. Puila chibai rok rwng. Mami bai malai. Kok tangjwk bai malai. Hinkhe chwng tini tamo phai tamo sagra di mami. Chwng tini Doordarshan bai kobokjagwi bwrwi rokni panda, hai koklam salaimung panda o chwng kobokjagwi tini phailaikha. Tei belai no tongthokjak, din kwdwkma sal malaiya chwng malailaikha. Jotono khabai khukbai chwng koklam rok salaiwi kha kwchang khe tonglai tongkha ta. Tabuk recording khainani naising lai tong. Hambai. Tini video namani hinkhe Doordarshan program tong. Hinkhe tabuk makeup khai tong. Makeup hinkhe bo ekdom expert dada. Okay. Okay. Ha? Oh, wow. Tao khe tep sikla. Tep sikla bodol rok phaibai kya? Super sikla. All the best. Ehe. All the best, nong no. Aunty no swk dini ulo malai tongo. Tei sikla khe nuksio aunty no. Shoot khatam ho gaya. Our shoot is done. Now it's my mom's. I wish her all the best. I'm leaving now. ওই লাগাই দিবানি, আমার একটা পার্সেল আইতেছে, আমি যাই। Pizza dui prokar. Doordarshan o program khai phai mayok khna. Ang pizza order khai chai ta. Boni loge loge Pepsi. Pepsi. Pepsi.